Antes de empezar con este video, quiero recomendarte el canal de mi amigo Julián Caballero. Sube contenido muy interesante, sobre todo el caso que abordó en su último video, titulado El misterio del CAS 2, el barco cuya tripulación desapareció de repente. Si quieres saber qué ocurrió con ese barco, te invito a que busques en la descripción de este video el link que te dirigirá al mismo, para que, de igual manera, le mandes un saludo a Julián de mi parte. Te lo recomiendo bastante porque, de hecho, Julián le dedica mucho empeño a la producción de sus videos y la calidad de la edición es hermosa. Te va a gustar mucho. Bien, sin más por el momento, comencemos. Si no quieres perderte de ningún misterio y aún no estás suscrito, da clic en el botón rojo de suscripción. Después, da clic en la campanita para que recibas todas las notificaciones. Sin lugar a dudas, Frozen es una de las franquicias más exitosas de Disney en los últimos tiempos. Su producto está ampliamente relacionado con el público infantil. No podría ser de otra manera. ¿O sí? Hace un par de días se dio a conocer una noticia bastante escalofriante, pues una familia de Houston, Texas, en Estados Unidos, afirmó que estaba pasando por una situación muy extraña, pues, según sus afirmaciones, empezaron a observar actividad extraña en su casa, en particular, causada por una muñeca de Elsa, la protagonista de Frozen, y en este segmento analizaremos este caso tan macabro. Sin más por el momento, disfruta de este video. Para comprender mejor este caso, debemos remontarnos al año 2013, cuando se estrenó la primera entrega de Frozen, y época en la que su tema musical principal, Let It Go, o Libre Soy en Latinoamérica, se hizo bastante popular y se escuchaba en todo sitio. Emily Madonia, la mujer que compartió este caso, afirmó que en ese mismo año, el día de la fiesta de cumpleaños de su hija, alguien le regaló a esta una muñeca de Elsa, la protagonista, la cual tenía un mecanismo para cantar Let It Go. Hasta ese punto todo parecía muy normal. Ese modelo de juguete podía ser fácilmente adquirido y la mayoría de los infantes la querían, así que por ese lado no había más misterio. Pero poco después, empezaron a ocurrir situaciones muy extrañas y macabras, que no pasaron inadvertidas por la familia Madonia. Pasaron algunos años, 2 para ser exactos, y aquella muñeca, como era evidente, empezó a mostrar fallas, pero estas no eran para nada peculiares. La muñeca tenía en apariencia un falso contacto, pero en lugar de no emitir sonido, como debería ser normal, empezó a alternar entre idiomas inglés y español. Ojalá jugáramos en la nieve todo el tiempo. Hacer magia con nieve juntas es muy divertido. A mi hermana Ana y a mí nos gusta jugar en la nieve, dentro del castillo. Soy la princesa Elsa de Arendelle. Es increíble. ¿Jugamos otra vez? Nieve y hielo, a brillar les ordeno. ¿No es divertido jugar en la nieve? ¡Qué bueno que somos amigas!
Repito, hasta este punto esto no resultaba tan extraño. Podría explicarse, o al menos los Madonia así lo querían ver. Pero después ocurrió algo muy perturbador. Pasado el tiempo, se dieron cuenta de que la muñeca empezaba a cantar cuando nadie presionaba el interruptor. Incluso lo llegó a hacer aún después de que le quitaran las baterías. Pasó el tiempo y la familia no se terminó de acostumbrar a los espantos que creaba esta muñeca. Pero hace algunos días, antes de Navidad, para ser exactos, Emily y su esposo decidieron tirar a la muñeca a la basura para hacer espacio a nuevos juguetes. Así que su marido la metió en una bolsa y la tiró en el bote. Pero, para sorpresa de todos, la muñeca reapareció dentro de un cajón de un mueble en la sala. Primero, creyeron que la niña la había rescatado, pero ésta lo negó. Después, pensaron que era una broma, pero, de nuevo, no se trataba de esto. Matt, el esposo de Emily, con una paranoia creciente, al igual que toda la familia Madonia, hizo un segundo intento por tirar a la muñeca, pero en esta ocasión la envolvió en una triple bolsa y la colocó la noche anterior a la que el camión de la basura pasaba por ese vecindario. La muñeca finalmente desapareció, o eso creían. 2 semanas después, la muñeca apareció en el patio de la casa. Sí, era la misma muñeca, pues Emily afirmó que tenía las mismas señas particulares, en específico, los rayones de crayón que su hija le había hecho en los brazos. Finalmente, los Madonia enviaron a Elsa con un familiar que vive en otro estado, pero afirman que antes de empacarla, ésta empezó a cantar, pero su canto estaba tan deteriorado, entrecortado, que daba la impresión de que esta muñeca estaba riendo. Su caso empezó a hacerse viral y muchas personas afirmaron que la voz de esta muñeca parece más la de una niña que la de su canción pregrabada. De igual manera, muchos se animaron a contar sus escalofriantes experiencias con muñecas aparentemente poseídas por extrañas entidades. Pero ya sabes, en este tipo de casos, yo solamente te comparto la noticia desde una postura neutral, para que tú formes tus propias conclusiones. Yo no trato de hacerte creer que esto es real, pero tampoco desmentirlo. Ahora bien, me encantaría leer en la caja de comentarios qué opinas al respecto. ¿Se tratará acaso de una historia prefabricada por la familia Madonia para adquirir cierta fama en redes sociales? ¿Una broma o una especie de situación cómica o graciosa que ellos quieran propiciar? ¿O tal vez un mecanismo mercadológico que se está haciendo para traer más publicidad a la franquicia de Frozen, que de hecho recientemente está volviendo a tomar popularidad? ¿O quizás
de una manera más oscura, más perturbadora e incluso más escalofriante. Todo este caso será, de cierta manera, completamente real. Se tratará de un espíritu, un fantasma o algo mucho peor, que vive dentro de esa muñeca. Probablemente nunca conozcamos la respuesta. Antes de que te vayas, quiero invitarte a algo. Hagamos de la caja de comentarios un espacio para contar nuestras propias anécdotas. Me encantaría que escribieras alguna experiencia o alguna historia que tú o que algún conocido haya vivido sobre este tipo de casos, sobre muñecas poseídas. Tal vez algún juguete, un peluche, lo que sea, pero que cuente con estas características de juguetes que funcionaron, que hablaron o que se movieron sin que alguien los estuviera controlando. Me encantaría leer tus historias, pues yo sé que todos tenemos por lo menos una, que contar. Si este segmento fue de tu agrado, me ayudarías mucho dando like y compartiendo. Muy buenos días, tardes o noches, sea cual sea la hora en la que hayas visto este video. Muchas gracias por tu atención.